Nono phalwi ang motamoti nukhung chalok drop khai mankha. Ani mo san thata khub bail wngkha. San thata rok dam thang bwlwi 50 taka putla se. Moto khe phalwi phano choli mankha ta. Tongmani tongmani tei tang khaina ba chwng le. Tini ta masa bono painai bo phaiya. Miya rogo bwsang rok khe to bazar kaham no, tini khe tam lainai bo kwrwi. Kaisa oro phai phainai se. Bazar bo time wngya kho bwle, tei khe sal thana nang kho. Phaiya no painai rok, mo bo mwkhwtwng borok school o laiya daily daily no chanai kwbang rok. Tabuk bagan malik mamang rang puisa obab kwrwi nokhorya kho ta, sal bo hamtaiya hwnkhe nokhora no phaiya no. Sati seplek na. Watwi da phaina se phaiglak. Nokha bo hamtaiya. O dada, nong yango bol painai rok to tong, bol rok painai rok painai de. Tongano, oro ro narwk bwle kwbangma, o kona rogo bo phalai bwle. O, dang pa. O chakmura rok se bwle. Moto busuk la. Moda? O, mo 10 taka se. Moda? Moto, mo 20 taka ta, moto wngo bwle, sar kwrwi hachukni bwlasa. Mo twrangno da mo 70 taka chakhumla. Nangkhe twrang phari monai do. Ang daily noro achugo. Emne baki rwbo waisa waisa manano regular customer hwnkhe. Akon. Tei do twrang na kho. Da kho. Tale boni wngkha. Ani mwkhwtwng rok ba je din je kusu kuluk ya ta, oro kormochari bo bango. Omo wanana se kwrwi bebak no. Mo bo painai ta, pai mo ba ang songsar choli drop mo kunu rok. Nogo to kunu mwkhwtwng kwrwi. Hai, mwnai ni mo, mo bwswk la? Bobo twrang na ba dara. Mo da. Mo bwswk? Mo mal kaham se 70 taka. Mo bisingo bahan bo rijak, bukurung chikon. Tei kom kwrwi mwnai? Abo to kisa se kom khai mana no. Bosoro hinba dara no. Emne 25 taka rok khai man le, onyo jaga ba. Abo le chakhumala dam tongo dara. Norba kormochari khlai tongba tei tamla. Nongno ba ang regular customer se romano. Hai phano mwnai mo kwthango no mo wngbo khna. Abo le wngya dara. Mur khna, murwi se mo thwio, ika ya khe. Wngya dara. Ang paituma se 40 taka, ano 50 taka no ridi. Bwswk ba? O, abo khai to, mo khe 20 taka se. 10 taka rwon ta mo. Do akon twrang siri dara. Nung mo khe bwswk ba? Mo 50 taka. Emne, omo burchik tongo nogo, masa abo bai chana ni tongmani. 15 bai kha pita. Nge mo tlang ye mwnai. Do, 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 mo bwswk ba sadi. Do, 50 taka ridi ta. 30 taka rwon. Oh, kom molo dara. Acha, 30 taka rwon khe ya. Do, ai khe. Aya noi juk bo, puma burchik bahan bai chana muchungjak tongkha. Ai khe khna gari dara. Ang to olo regular no sobji rok phalo ba. Hingkai regular no customer mankhe ba ang bo chajak ta, hingke bo nono kisa kom som khe rohor mana ta. Aw, ni bachwi puma bwrwichwk bai chana wngjak tongkha. Pun rok da pusi, pusi tamo. Ate puma bwrwichwk masa tongo, khakluk bai chana. Do, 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 kunu kok kwrwi twrang di. Abo si kok ba jephru mwkhwtwng rok nango, oro pai phai di ta. 30 taka, hingke mo tamo majari majari mo tamo. Se buduk nangmani. Mo rawi da thepai tung. Mwnai mo, mo tam, mo tamo joto se. Naina ba, mo mal kaham se. Raja khaiba mo. Raja ya raja, raja khe kiphilwi riphai de ano. Oh, kaham. Kaham. Boro amtwi rok khai phal ya chwng ba. Sara jibon motwi khe phal chana ba boro nono. Ate ni bachwi bo puma bwrwichwk masa tongo. Do, do, ako wngkha, wngkha, wngkha. Puma bwrwichwk rang khe chaya bai ba. Bisi pun rok khorang khnana muchung ya ta. Ame thok pun, puma bwrwichwk bai. Wngkha man ta. Ne. Te 10 taka kha. O bangla kwrwi bwla mwnai. Khana phai khe wanta iklom tongo bwle mwkhwtwng tebo. Phaiya tongni bwle. Phaio mwnai phaio. O emne khe to. Bangla kwrwi. Regular customer mankhe to kok kwrwi. Do, do, akon. Te mo trai khe diba mo ta bador mas ne. Nala busu mata. To kya mo sok tongkha. O mo khe ngo se lama se kago. Talang ya pati rok abo sok tongkha. Do, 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 phaidi dara. Phaidi do. Ba, dara nogo daily malai bol phala thaka khna ke. O, kota te tam khaje na ba. Mo te khe nang daily ma phal tong la ro, bas balo. Kusu da paijak dara. O ma, kuluk simi ya. Mo area kotorma bwlasa oro kormochari bo tongo, aswkno rubber bagan mali ro ang se kuluk ri di miya buino. Ani bol khe pha phaljaknai sido, ani no. Abo da kok sa, oro jotono bol ni mang se manthokya, bol mang se pailai tongo oro borok rok. Basa ba gas bai eko je painai pai amtwi ta. Nok nogo thangwi phalnani khe bejal wngo, nini gana achukma phachi. Do, do, kok kwrwi mo ba sorok lama ba jotono phalai tei tamo. Do kisa rok phuru phaikhe di ta. Oh, do agon. Soro bal khe rikhe cha bwla sa. Lengsuka, daily mang, daily mang, la hima sui te bwswk khainani. Bol khai porishrom kamya diba? Sikla tutui. Sida lachi bo lachi hai khe se ma khaisi omo rang puisa kwrwi bai. Abo to tei tam khaina ba, kopalo santuma ba abo ma khainai bele. Salsa da suking no abo mwtai rok simi no ta kota prarthana ma khai tongjak ta tei tam khaina ba. Kaham kwrwng tong kha wngo, yakung yak kaham khe nwngo. Dagi bongso bo kwrwi, buma bupha bo kwrwi hinkhe tam khainani bai ko saichung saichung no tei khe ma tong kha. Oh, kebo kwrwi khe hai da? Kwrwi, ang saichung no. Oh, khairok mai se sibla sangkha. Eko ang ba twi ta. Boroni bang kha mwnai nokha. Oh. Hatai kotor hima de. Ni, hatai kotor no ang bol phalmang phalmang parani mung rok side sok thangbai siu. Aw, te tang hina ba, kota. Chanani ajinani ba te. Te kono wansukjaknai rok kwrwi tongkha ta, aboni bagwi simi no ajina simi wansuk tongkha ta. Te khainai bo kwrwi hinkhe bwrwi borok ba chuak maitham bo thangya sinaro. Nong aro para rok bisi kwrwi himla sa Bormura hachwk o ba? Kwrwi para, para kwrwi mang bolong mang si. O hatamo hatai kotoro ba tamo nok kwtal kwtal tangna restaurant khulukna hinwi khwna bwlasa. Aw, abo to je gwnang rok ba khulok laio. Kwrwi no ba borok naisiknani. Aw, ahai phano chwng ba kana thangwi dugan rok twrang hwnkhe chini bo teisa choli wano. Choli ma to choli. Ar restaurant khulok khai to. Rang gwnang, rang gwnang rok man soman ma moswk, respect ma moswk, rang kwrwi rok respect ma da man bo. Aw, abo to haino mwnai. Ahai phano restaurant khulok khai to chini wngkha ro mwkhwtwng rok de phaljak gana hai diba? O bol tolo phaljak gana teisa kaham khe rate rok mana hai ma tongkha. Aw, aw. Nini nokha biyang kha ba dara? Ani no, o, saka hwnkhe muktwi se kwlai phai sikhe da. Tei tamo khaina ba kopal hamya. Nijini ha o tongo iko. Dombur ni saka phaisingo narikal bagan kwrwi da. A hatai sa o no ani nok tongmani. Tei tamo khaina sorkar o ban the rikha, Dombur twi thewi rimani yagulo. Borok current khaitina bo chwng tengna ta hinmani. Bebak no dubi thamai kha para rok. Kwbangma no chwng oroi poroi khe uri thamai kha. Tei tam khaina ba? Bisa jabor. Mandwi bwlani nukhung halaboi buphang tola ma tongjakha. Kono tong tongthai jaga kwrwi, tabuk khe tei tang hina bai kota, bisan pore khai. O Bormura hachugo no. Malai le ba saimiya, chwng khai bayang saka phaising ta. Aro nogo chigon te, nijini jaga kwrwi phuru no abo sorkarini jaga no. Tong tongjakha ta tei tang khaina ba nok tango, kopal hamya bai ko nobra bari. Sobji tobji mwkhwtwng twi khaya khe phalwi kun rokom cha ta muya te phala. Nwng le chwla ba, teisa adi man na ang le bwrwi ba maya. Ta ma jina thoi ko atin ta. Eko jeng twi ta. Te tam le khlaina ba. Ai ke to kusu. Thesung tong jana bla sa. Gai narok khiban ta ano bol ba te tam khaisina sa. Nwng nang di ba? Aw, ang bo bol bai songcha jak le. Hingke bo narwk de kaham se ang tei gorok na nangya. Aw, narwk siwano. Hingkai mwkhwtwng bo trang sai dita mo kaisa so ang phaliya ta. Sam sataro ma da man thonong aro rogo ba. Tongthu nangya dara nwng phalwi si chanani hwnga khe ano roho bai hingke ba nwng khe tang chana sa. Da kon. Bol kalang thani khe rang ri rohorano. Khana o te poda sa tu dikhe do. Khana o ang oro nasung nai. Oro phalmano no paini kwbangma tongo. Yang o dong khamu nong no. Do, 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 do. Watwi bo phaina nai tong kha ba dabi thani ta. Mo bag bai sida kwcham wng suko. Tei kwrwi tei tang khainani ba rang bo kwrwi. O baino mairum kisa, muithung kisa paisa siwan ta. Thang nai gana kho borok mano. O, dara noro muithung paitra sita tini. Do, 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 kok kwrwi trani. Busuk busuk sabai ga di do. Bobo twrang na ba monai? Dam bui he dam ni to paimani o dalo paso ro twlang swan ta moro. Do, do, abo 10 taka se abo. Hingke omo khai? Abo bo 10 taka no. Mairum bo kisa paina nango. Mairum khaile tini tujaya ta, pai bo thaka. O ro phan se, ana se suda malang no. Mo 10 taka no na. 10 taka. Kosong twlang siwan ta. De, iko mo 30 taka ni khai. Mairum paina no suno ra thani. Kang bo am tin ta. Ai khe monai asuk gra dikhe kok rok khe salai ta. Tam kok sana bo. Tei tamo kok to sanani abo asuk adi hinkhe nwngbo buji di ta. Chwngbo nwngbo dukhu kosto khe tongmani ba angbo ahaino dukhu kosto khe tongma ba chwng kwrwino bujilai si ta. Tam kok rokno sana ba abono kisa srai srai khe sadi ta dara ang le bo buji phiya ba se. Abo bo tei tamo srai srai bo khe amtwi khe buji man bwla sa. Chini nok rogo himsi de himan ta. Tam himunai nok rogo se twrangna hin tong ta amo nono. Nwng bo kosto khe tongma slai ba nokni kam rok khai tongkha ang yango baire ni aji kha khe to mota moti cha ta nwng bo tam he. Tamno saka dara ang le nini kokno thopsa phano buji manliya. Abo ba monai. Tei tamo? Nwng bo kosto sesong tongkhe ma ba? Ang bo tei tam khainani. Dumur twi thewi dubi thangwi oroi poroi wngwi oro sokpaijama ba, malai laima ba? Twrang thana muchung man ta ang nono chini nok rogo, hai khe ba nwng nokni samung rok tang tong khe ba, ang bo yang baire na aji khe ba, mota moti khe choli drop wng man ta, tamo hiya. Thangna hinkhe ba, ano thwiya sakni bagwi no twi di. Kosa mosa yakana jat khe le ang thangwi manglak. Ang le bwrwi borok, ani yak chukya. Abo to, boro ba kosa masa ba khainani. Tamo hi mwnai? Wanai tongkha ta abono. Tamno wanana tongba? Wana to kok kwrwi bwle. Chwngba tei tam khaina kunui jaba, kunui kheno kwchak khe tonglai siwan ta. Da kon hindi ta thanani hinkhe. Nwng mo muithok rok phaldiya diba tai? Tei boro tini ba nwngbo gosi kha hinkhe ba tini phalaiyan thalai siwan ta, khwna rok phal phai siwan ta. Akon hindi kai biyang bo wngkha nini nok bo. Ayang nok rogo tei kemno sajana rok nangya na bwlasa kebsi kore hinkhe ba. Kwrwi ang sachimo tongo tongma khai to. Oh. Emne chuwak arak rok kheno nung mwnai no. Oh, ang khai to nungya, ang chuwak arak nungna rok kheno bisi chajak phiya ta. Oh. Nungma khai to nungya ang bo. Do akon. Je thalai sina ta mwnai. Hindi ta akon. Oh, oro do dai telang nai to. Oro da bai sina ta. Ang no twi siwano. Hai maliya, bui da him tongno. Nini bosta no oro phone berai di kha. Nok kaham no bwla. Ang je uansukmani. Uansukma sai pai kotor. Yang asuk phadi ka. Tung suka. Mon tan no. Oro asuk de. Nini no kha ke puri diba? Kebo koro, ang nono saka bwlasa. Tei tam khaina ba. Dombor twi khe tubu emo tei ore pore khe biyang. Atwi no ta, joto no uri thamai khe bwla aro 200-250 poribar tongmani. Komo tei khe kosto khe ma tongjak kha ta kono. Chwla ba, nini khai nok nukhung bo mwthang jora. Ani le kwrwi. Kun phano bera nok jasi. Tei tamo, bera nok bo kaham no. Tei tamo, nok khai ba nok ya diba. Watwi siyang khai wngkha ta tei tam la. Kosa siwi kosa ma tongo tei ko. Ko tam thai ta, tei tam khaina. Oma, kaham kwrwng no na? Duniya ni borok rok da chwngno nugwi ba hamya rok hin tongno. Kok kwrwi, chwng kunui kha sigang bwle. Tei tam ba. Ngo dikha, mori rok hori ang phone thep ribano. Tei tam khaina ba. Bwtwi rok wngja nok rok no. Chajago. Amoi kok rok kun rokom ta sechung chanai ba. Mai tuksa songkha khai. Phungni bai, diboni bai, takhai tei khe sona nang sinjak kunui ba. Abo to tawana di. Dos tong hwnkhe to man ma sanglai sinai, man ma chalai sinai ta. Ani khe bwkha khe mosi kaisa o. Mwtai rok khairokjak khai bo kosto khe birman nang tongjak mani. Twi rok ta. Hwnkhe abono mwtai rokno tei tam khaijana ba, mwtai rokno duai rijago, khulumjago, surijago. Bwswk kosto birman khe tongmani sasa da, bwsa bwtwi chakri manwi ba suking no atwi rok hwnwi no mwtai rok suri ma tongjak kha ta. Wngkano chini bo salsa kopal hamnai ta. Tei tam le khlaina ba? Da kon khe nini ganti rok phunuk twi ta ano. Ganti nok rok to hamya ba tei ta khaina ba? Ang jeng twi ta, nai phai di akon. Aya ma ha, bisma rok sabai suka. Ma, o borok bo muisung phalan thamani, borok ba tongkha pha phailiya. Ma mai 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 songmani ble. Bisma rok sabai suka. Nwng bo buphuru sa sinani. Sapta se logai ma tong sinai mo. Aya. Oi. Oh, sobai hai da. Tam. Hai khe di, mo bisima rok samani bohok rok sama je kwrwi kha, ang mai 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 song mangla kha. Daktwi phaina nangwi ni sorir kamai hwnwi mui tongo joto phal boliya. Busuk mam khala rang kha. Mam kha arai sanjak ta, te tam sa. Daktwi ma phaio, tam kha sa bohok rok sa. Ang mo jeng rok kisa nang suka, ano kisa moso kutui mo teng hiyo kai. Khai cha di. Do, do, khayano, khayano. Mai mui rok songjak kha da? Mai mui, mai mai songsi maliya tini ang sori ka mai liya. Koso. Chwla dang no burui. Si do, chwla nung nai hema tong jogo bohok chikon tini, basisi. Oh, tongla, tongla, yak nola. Chwla nung thoto. Chwla dang thoto a. Gele chin bai go chasinai ta. Kaham khe pori rwui da chakri mane chwngbo sara sugwi ma he diba. Apa? Sidi ang nayo kusuko. Do nung kam rok ta khaisi di. Ang los rogoi thugo na thapsa. Rogoi di. Twi rok nung no da? Nung ya. Do lokoi toni khe bisi lora soro tang ni sikda. Lengsuka banthu buma. O banthu buma. Oi. Twi rok kisa tugra de. Yang nogo hapha yang kwai cha dorok. Mo pai manliya kam, malik bo chajak yang tongkha. Aswk da aswk satungma da khai man man. Tam khai tongsa. Aswk khai di oro na. Ba, ba, ba. Borok phatwi kaham kaham mankha se. Ba, nung si pai chari khai na, ang chanai ta. Akon, tablet tesa ton hodro wngkha. Bwsa bwtwi rok toto bai khe ba. Suka tau te sikla chin thang sukha. Bwsa sikla sikla. O cherai rok khe tamni school o thang bai kha? College o thango phai be hugo jab le. Bongno bo, tang phai se pora song lai na kha. Yango boi rok dang mani, basa bara rok dang mani. Kam khai khe busu chari sinani kosto wngkha. Chakri nokri ba ma da mano ma maya, tabon sorkar kha. Buino bo soliya ta hinkhe porikha riri pass wngkhe se chakri ba manthi na pho. Abo bo bwtwi ba porikha rok bo kwlai chwngbo sai bo manya. Mana ta, joton jani bai da, pora lekha pai bai khe mana ta. Kok khe group bo bo sai manya, porikha rithina nangwi ba agi ba interview thangwi neta rok no interview joma rikhe chakri rok man bwla sa. Tabuk khe biyang biyang na hai bisi da siwi ba lai bai kha. Porikha riwi pass wngkhe se chakri manthi na pho, fail hinkhe ma se manthi ya pho. Pass bang nai ta, khe babu no ba chwng kaham hai phwrwng twi bwle. Emne khai to mota moti buini tulonai chao, mwtai rok khairok jak khai to salsa chakri ma khai chwngbo suki wngkha, bo to kosto khe tong phai mane. Abo se biyang biyang da bwrwi chwrai twi awla thana hino. Wngni ahai le ma tongo, ahai to kok rok to khwnai tongma nuk bwla sa. O okra no khai, o kango ta phone bai se hono hono, hono hono, hono hono khwnao. Tamni sanani tabuk cherai rok ba. Chwngba busuk birman kosto khe kaijak lai kha. Tabuk bo se bwsa bwtwi ba tamni sanani chini kopalo ba tamba swi hoka. Bong kopalo ba tamba swi hoka. Tamni sasina ba. Bujok di ta mairok chaphuru nungbo kisa. Bujok tok bili. Bujok himbo buma buju kokno tei sab khwna na kha. Lengsuka, tini le satung tung mani. Kota khungta mal khasa riboka to se malik kisa kam kom khaijago hai ma tongjak ta. Tham, tham, tham khai bano. O, Chaudhary. Borok saya na da tha. Abo rang rok kaham kai riya. Abo mai ko pusina no hi hin tongo. Rina hi sab le, sari rogo nai kina ta. Rohoran hai to ma tongo, bihi kai to borok kaham no. Nai kina ta tin salsa khainai holi hangke bo ulo thaliya ta, o te kaisa jaga thangan ta. Buhur ba kopal ba hamlang sino chini ba. Dare no kam khai chana ni samung khai chana buini. Amo, chwng sot khe chwng kubui kwthal khe tongkhai wng bwla sa, tei tam ba. Buini khokma kwrwi, buini luk khaima kwrwi, bui bai se sekjagwi nok huk yakarwi ma phaijak kha ba. Aswk onnai oporad khaiya bwle, mwtai rok bo khairok jagan hai ma tong ta. Abo to. Ako nwng le phaikha haida. Hingke phaidi, mai khuri wano mai. Do mai se kho, mai se kha, twi si riphigra di. Twi riphigra ni. Oh, bihik tongmani, tongmani. Twi rok. Riphainai rok kore hingke sablai riphaikha hwnba. Boroni ta sa hadi, ha khituma rok rwai bai ma jai kwrwi kha. Bori sung kha ba tei tamo sa, bwsa mangni sa achai thang hingke nung khe kom kok da sa ba, sikla sing tongmai kha. Bahamjwk mane ba, bahamjwk yang ni mai boi da, ma sanai hino chung yo. Tabuk le, wana mai sisa kok no saka nung. Tabuk bwrwi rok kha, mwthang pholok tongo. Bisima kolok kolok kha, chuki saka ma lokala mobile naiya khe lesti mang phulai mai mui bo songna saimaliya. Chwng mana tei songchari nangna nang tono tami sana sa. Khedo. Twi thana amla sa. Busuba le no cherai rok ba. Abo naising tongma kha, yaha bangno naisingwi pa kha mai tala sima tana. Chadi jan jani borok buphuru phaina buphuru tamono amo tugui gana. Ya kham kha. Dakti phaidi. Chadi le. Chuki kaisa khe tong tong le na. Du akam chuka mang no thari tugui di. Abo da te puisa bura phano. Te tam le. Aha. Nwng bo bukhunai phuru rung thang ma test paya khuta konjo. Chwla tam no himbo. Thari tugui si. No, no. Bura kaisa. Oh. Sira joto maya. Abo busa sikla sikla no tin to. Chera koroi ba te tam sa waisa waisa chekreng nai ta. Engka than tugui dakti phaidi. Au. Mo nokra rok sitra bai mani jabra o, o phaikha na babu no. Phaikha baba. Tam le kasa tini. O college o khe lei thang ta. Oh, yang dolo bai nongni third semester ni porikha pai pai kha. Paikha baba. Kaham no porikha. Kaham no. Aka mai phun sai no marok no bono. Tungsuka. Tungbo. Lengsura, ado bai masikna. Ma ba, tam khe tong khe? Omo jabra sa, tam se lekha nung kha. Ni raja, borok khi pa phai kha, boi basa khai tong mani na. Bo khai to phai kha, thai no. Ba phai kha. Da ba. Thani. Mai da song kha se do. Song kha tong na bro. O, no khai an jaga da rok tong da, kudu jera ni? Oing thani yago. Ain thani. Oing thani. Jaga jugo kwrwi. Ain thani mai kine da. Tamo. Ain thani de thani. Bor thana ne. Bo aingo isor thampro batino, oro batino. Than, than. Nang se biyang, biyang, biyang goro tongo. Than, nang tera chuki thani. Ang khibi kabo khata. Ang roi thuna na, ang oro chuki than. Oro, oro, oro. Thani ge khine da. Thani, thani. Ma. Kodo de. O, mo baba ni side na khobra. Oro, oro. O, baba ni hari. Ala khai chuki siro koriya sa bo. Tamung lai sa ko sa bono. Ang nai do ya kha bori tu khai ang kai. No, boro buri buri kok sai to ra. Kudal bai mari hojaga no. An khato se borok koi tong na khai. O dara. Tei kaisa chuki tong bla jom baba se rok miya de bono ra. Ang jaga. Takhung ni ek jaga logo khel tang kha ba. Ang agi sa oro thotho tong mani hinka. Nong no abri naisina muchung liya norok pori na no khai khobor koroi ar chuki jaga seklai che. Mo samni phungai kheno. Pori khe ba kam khaiya tongna kok da. Khali ta hwnkhe jaga simi sekla chuki jaga simi sekla. Totho bai khe bole burang bai khe bole kaina ojon bai khe. Naido ang bori to phai kha, ang room da haisa naila. Tut! Boro bure bure ora. No se lasima khore da. Ang thangna ko. Bokhorang no khnana muchung liya moro cherong bokhorang no. Kutu dingke kutu miya da. Ang bori to phai kha nung joi khima thong da oro. Thut! Yang ni phai phai oro. Tumaya, tumaya tong na. To ya kanai. Tau no kose riwano thabra. Bono buta buta de siwan do. Apre beng beng bera pheno ro. Rogono na phono jaga maya. Tongare. Mo serai bwrwi twi phini hinse mani tun tunai. Mo khabya ko yakhe ang se tama togra nai. Thangna ko. Phade nogo. Phade nogo, phade. Phade. O tamsa kuya. Oh. Na, bwsa kade. Sab samo. Ni basa se. Nung ne sere manse. Asok de. Mo ma song se ba sanai. Boroi twi siya tei an sigang sigang. Mo ba song nai. O ma. Ma. Phaikha de yango. Baba kha. Bono to phaikha de. Tamo? O dara song nukha boroi twi re phaimane. Tama? Boroi twi phaio. Sabo? Dara song. Buphuru sa? Thaching sobai dara. Tama kok sabo? Thangnai nera ba kon than ayang. Kok sungwi se kaina hin tongo borok bwrwi rok twi phailai ko. Nukha, nwng samani kok khe nangsukha no. Kun da wnglai, nwng bai da kun wnglai? Kun wng yang bai, ang thuma jaga rogoi tongma se twi phailai ya kanai. Nwng khe saimaya da logi logi tong kisa his maya da? Saimaya. Nono bo phatiri si tangnani logi logi tongwi bai khe khiyal kwrwi. Wngkha ta hinchi di. Hade, bo nai atin tong bo tei saimana sa. Tamma kok kwlai bai kha sa amo. Ang tamma kok kwlai kha hino. Pora lekha se paya kho, bono tak tei buri buri hin tonglai tongkha, norok kam da khai chana muchung hino, ha? Chakri nokri se maya kho, pora se paisiya, college paisiya kho. Bono buri buri twi atinglai tongkha abo. Tamno chari banya, tamno chari banya, nupha se kosto khai tongma no nukya khuda. Babu. Sare babu. Aswk numa nupha kosto khe tongna chana ja kwrwi. Birma nang tong nok bahai khe aswk kha sibai ang phano. Chwngbo kainani hin tong bwle nokno kaham borok nai no nono. Iyo ta ama bo mai mui songni kosto hwnka kaiba twi phika ta. Aha. Ang khai ba songya di bo. Numa kosto wng jaya bwle. Abo ba nung si tabuk sa bwle chwng to songwi chari tong bwle. Abo bo tam khai chana tabuk. Aswk pora gana nung tam khai chana ne. Ono phapura te busuk aji sina sa bo. Eko ta ma babu khaimya hinwi no eko twi phika ta chwng khai chalaiya chari wan ta. Yang khai tabuk porikha riwi pass wngkhe chakri mana pho ba abono khe wansukma se kwrwi kisa phano. Biyang le biyang bini bwrwi se swkang wansuk grao. Ana sukang le. Ano no kudu bai di. Tang oro sok somoi no. Kha tong si tum baba. Thani nung yang wa teke sa chunchi nung wa thani. Bogoro tong la si tun. Mukhang no naising maya sida bai mani. Wngkha ta kutuk de, nwng kha khaja kha pori si de. Jit nang phunuk de bong na. Hadi. Abono ta joli do. Abo ma bao song abo bura wng thangbai khe bura bahai no. Samano ma bao song samano kuno khata twi de. Borok bo bwrwi se bura wng thangbai khe bwla kam khai maya atini se twi phi nono. Atini sikang porkha seja pora paikha pora pai thangano hina aro tabuk hinjak tong tong phaio nogo. Abo kotang ya ta wan de abo bagwi ang tong bwla. Hai pan ta. Abo borok bura rok bwrwi se rok ne de tamo. Borok bwrwi se bura wngkha tei atino sao. Abo kotang ya ta wan de ang tong bwla. Mo dara to tuphaikha, tabuk ang bo tuphainani. Mo tuphaiya konoi, mo jaga rok nahai tongma sao. Yakhe bo ani seng seng nahai painai. Mo thai thangna kho. Ba, mo nogo tong si to. Khabi yang. Asok kade. To twi ta phikhe na hingke. Tamno rwbo kichik michik berani mangsi bele. Ang le chajakya mo hai nok rok. Ani nogo nang tong nukjak bo phai thes theke si bele. Twi nungma de. Chini nok rok hamya se kisa. Mo ba songma nogo tong siro, ma ba ba. Ni ma songo bar thang ba. Nogo tong siro, ang thapok da tongo. Nong kutuk rok nogo no. Ni ma hai nok kiching miching rok le ang tong mang lo te, nwng le nok rok kaham de tang mano ba. Tangan ta chakri rok ma hwnkhe ba bora nok mo hai ba. Chwng ba sat gwnang se tangano. Nwng buphuru bo chakri mano, buphuru bo nok bo tangno, ang bo buphuru ma tongno, ati hai nok rogo. Manai ta, pora paijak tam tongsa ta, bo nasing tongma simi se. Haiphano ta ang tong si mangalak nwng bai tus tongliya, tus thang sinai. Mama, tonga de, tamo ati wng tong? Ang tus tongliya. Tam bwtwi sa bo khe? Ang tongna muchungya tei nok kichik michik rogo. Tam nwng nok ni bagwi da phai na, ano hamjak ya. Hamjak phano nok huk to kaham nangan bile. Tong hai tong thani ta bo phaisa phai tan te thanang tong kha. Tong ya, ani nogo ta no kra te he nok kichik michik rogo tong tong ani. Eh, thanai thani bo nok ni bo hirobi. Sas thanai tam the tong na sani nogo to tong ya. Thani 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 thani. Nwng ma sada tek. Ahina pora paijak. Chakri ma kha hai bwrwi mano. Mo bono phwrwngma bai tei masa naisi phaijak na kok rijak. Kisi nok mo se. Ang nok kisi rok nai de ta kisi thang do. Boro nok no hamjak thai ba ang no hamjak thai. Da sungai bo kaham khe tong di. Wara ya khai. Ta basi sungai bo kaham khe tong nai do. Ma song ba sungai bo. Wara ya khai kaham khai. Mai rok, mui rok rw khe songwi khe. Atuk di. Twi rok ka? Hingke aswk tongo do. Ang yang bai thang phai na. Mokha tei masa sere bai wngnai teisa.